Fode ki lepiblik an zeneral konpran ki nou, le gouvernman morisien pa otoriz ninport ki vinn fer ninport kwa dan lezo teritorial morisien. Nou license bann bato, nou survey bann bato, nou veye a ki zot fer enn lapes indistriel selon le norm e respekte nou lamer. Nou bizin dir ke set aktivite li extrememan reglemante, li extrememan surveye. Gouvernman pran so responsabilite e vey a ki tou bann norm respekte. E sa bann bato la, se bann longliners ki zot aktivite, se lapes o ton. Donk, pou rezime, nou kapav dir ke pena okenn balene ki prezan dan lezo teritorial morisien. E lapes a la balenn, kom sertin finn sey insinie, pou nwir a limaz di pei, a nou destinasion touristik, lapes a la balenn, li pa otorize dan lezo teritorial morisien. Donk, nou kont sa e nou surveye ki sa pa arive. E mo bizin spesifie osi ke se touzour sa lakor de 2000 la ki touzour an viger, me finn modifie plizier fwa, finn ameliore, finn ogmant bann sistem de monitoring ek de surveyans e pena okenn nouvo lakor avek bann firm zaponez ki finn trete resaman. Donk, nou bizin dir o non di gouvernman, se ki le problem de lamiant dan bann lakaz CHA, li a lazanda de Leta. Donk, e li finn a lazanda de Leta depi ki nou vini. E li pa vre pou fer krwar ki fode fer manifestasion pou ki problem lamiant bouze dan Moris. Premierman, pou konn lanpler di problem, nou bizin fer enn survey pou kone de konbien lakaz ki ena lamiant ki resanse otour de Moris. E nou finn gagn le sif de 3113 lakaz. De sa 3113 lakaz ar lamiant la, deza ena 665 ki finn fini demoli e ranplase par de bann propriyeter. Ler nou fer le survey. E sa 665, savedir finn rekonstrir anouvo, inn demoli, inn rekonstrir anouvo. Mintnan, nou ena 2106 lakaz ki zot bann propriyeter finn fer bann extansion an beton. Savedir, lakaz la li la, e bann la finn amelior li avek beton. Donk, nou ena zis 278 lakaz ki dan zot leta dorizinn, e dan sa 278 lakaz dan leta dorizinn la, sa zot korek, zot an eta akseptab, ler finn fer survey la. E over and above that, ena 64 ki dan enn eta deplorab. E o depar, ti ena enn komite teknik ki'nn travay an 2015, e so kaye de sarz, sete okip sa 64 lakaz ki'nn fer survey normalman, ki ti dan enn eta deplorab. Ler mintnan finn ale, finn resi idantifie zis 60. Bon, me koz de prosedir 2015 onwards. Dan sa 60 la mintnan, finn gagn 29 lakaz ki okipe, 24 lakaz ki inokipe, e ler finn al lor site mintnan, ena set ki'nn fini demoli. Donk 29 plis 24, 53 plis 7, 60. Lerla, dan sa prosesis ki'nn fer la, de 2015 a 2017, ou pa kapav demoli lakaz enn dimoun san so konsantman, nespa? E dan sa Nou koumans par bann lakaz ki inokipe. Dan sa bann lakaz inokipe la, nou ena zis sis ki nou finn gagn zot konsantman, ler nou finn fini idantifie bann propriyeter. Le 18 ot pa ti finn resi idantifie zot propriyeter. Voilà l'état des choses de 2015 à 2017. Dans le budget 2018-2019, inn fini fer provizion pour la démolition et le carting away pou 100 lakaz. Setadir, seki nou fer, nou panse ki nou koumanse, mo bien dir sa, nou ena 200, dan bann lakaz ki nou finn trouve, ena 278 e 64 lakaz ki zot pa finn gagn okenn ameliorasion, pa finn gagn okenn sanzman, ni finn met beton. Donk, li dan so eta dorizinn, 278 dan enn eta ki paret akseptab e 64 dan enn eta deplorab. Se pou sa ki kan ou pran sa de sif la, ou azout ansam, li fer apepre 300. Lerla nou fini, hein, le Premier ministre, ministre des Finances, finn fini met le bidze pou la demolision, le carting away de 100 lakaz, e finn fini met, finn fini anonse ki li pou 100 lakaz set ane finansier, 100 lakaz lane finansier prosenn e 100 lakaz lane finansier dapre.